Edishon kuantu? Kuater? Kuater? Edishon kuater era no? Dos, no? Dos? Tres. Tres? Ah. Tres segun mi. Wara, wara, double check. Segun mi ta di tres. Danki Jehová bisa mi Daiti. No, double check. Ah, ta doño curva me bisa mi caba de edishon tres so. Hasta aquí. Tres, eh? Ah? Tres? Sí. Ok, un, dos, tres, kuater, sinku, seis, shete. Ey, toro! Bon, nos ta for di Landhuis Brievengat aki, pendiente pa e conferencia di prensa di Jazz Meets Culture edicion number 3. Esaki ta bay bira. Ke ben di awe nos ta bay sa precies ki ta bay sucede aki na Landhuis Brievengat caminda nos ta. Mi wak awor si mi por haci koe un rato. Te kere woki nan ta apenas koe un rato aki, prome ku nos año nan tambe oficialmente e apertura ya nos a mira e maestro di ceremonia ku ta ei presente kaba, e ta sinta of e ta para kla kaba tras di e kateder kaminda ku nan ta bai duna tur e diferente informashonnan tambe pa loke ta trata Jazz Meets Culture. Nos wak aki nan si nos ta hañando sonido, bon no sé. Okay. Nos wak entre tanto Kiko nos tin pa loke ta trata Jazz Meets Culture aki? Bo ya nan a kuminsá prepará kaba. Ke men di. Bon. Bon. Bon, no sé, jong. Bo sa? Han? Bon. No aki ta pasa aki si mi asesina aki un rato. Si bo ta haña. Hey, ata nos aki homo. No sei na Landhuis Brievengat aki. Pendiente pa uh, nan start tambe ku Jazz Meets Culture. Esaki ta bai edishon number 3. Ya um, tur kos ta práktikamente kla kaba aki na Landhuis Brievengat. Kaminda ku un djis aki rato orina nos ta bai haña e um, presentashon ofisial. Kaminda nan ta bai anunsiá orinan tambe e artistanan ku e aña akinan ta bai partisipá den Jazz Meets Culture. Aki na Landhuis Brievengat ya tin base di prensa ku tei kaba presente. I tin uh, diferente di e artistanan tambe ku e aña akinan lo ta den e evento di uh, Jazz Meets Culture. Bon, bo mes por mira kuantu outo ku moveshon uh, hendenan bisti na paña di folklore aki. Esei ta nifiká ku un djis aki rato yorinan nos ta bai haña tambe e uh, parti di presentashon ofisial ku ta bai tuma lugá pues uh, aki na Landhuis Brievengat kaminda nos ta pa Jazz Meets Culture. Mi tira un bista wak, mi ta mira uh, ku ya kaba na kuminsá manera tuma posishon tras di e sa eigenlijk kiko nos ta wardando. So e konferensia di prensa mester a start pa 6 ora aki. Anto uh, bon, mi ta kalkulá ku nan ta wardando un un ke otro aki, pero bon, di tur manera ya kaba tin diferente uh, hende ku ta ei presente akinan. Bo mes por mira, mustra un rato tambe e ambiente di e miembronan di prensa ku ta ei aki. Esaki ta un poko e ambiente aki na Landhuis Brievengat, pendiente pa un chiste grandi ahorita. Nos haña e start oficial di Jazz Meets Culture. Ja, uh, get up, stand up. Ya nos mirando. Um, uh, bueno, a mi diferente miembro di prensa te acaba presente, que ben di um, de un hora pa otro no se bai haña orinan e um, Jazz Meets Culture oficial. E parti oficial caminda ta bai anuncia orinan e aña akinan cuatro artistanan. Esaki ta un poco e ambiente cu tin aki. E mira tur e diferente miembronan di prensa cu ya ta ahí presente aki caba. Aki ta aki na Landhuis Brievengat pues uh, pendiente pa un djiste ki rato orinan. Nos haña e Parti oficial pa loke ta trata Jazz Meets Culture. Tin mas miembro di prensa cu ta ahí presente tambe. Mas bien por laga bo mira un parti aki. Aki ta e ambiente aki na Landhuis Brievengat. Pendiente pa un djis aki rato. Oficialmente orinan tambe e participacion bin y e anuncio bin anto mas bien di tur e diferente artistanan cu aña aki nan ta den Jazz Meets Culture. Sí. Bon. Nos ta pendiente, Guillaume. Laga nos wak aki di pasa. Awe djaluna tardi pues prome di april. Tabay tin of tin e conferencia di prensa pues aki na Landhuis Brievengat pa anuncia nan tambe Jazz Meets Culture. Edicion number 3. Esaki debe bira di Jazz Meets Culture. Entonces nos pendiente hoki nan pa aña nan tambe e anuncio oficial. Na continuacion, e tan spera di dos edicion di Jazz Meets Cultures Festival. Bon. Hey, cuanto mas? No me pondrán cuanto mas nos falta aquí, pero... Laga nos wak, hombre. Pam, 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 para, pam, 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 pam. No se mira, e diferente artistanan caba cu te. Aña pasa tabata tremendo aki na Landhuis Brievengat pa loke ta Jazz Meets Culture. Anto e aña aki nan no ta bay ta diferente. Cu tur e diferente artistanan cu lo ta presentando. Nos a mira Mister Oriri. DJ Danger, Oriri a bari cu tur nan... A bari cu tur e premionan den Cantador Mayor, yo. Oriri tambe te, yo. On. Bon. Nos daba un bista riba loke cu ta tomando lugar aki. Ainda no start sí, pero ya bo por mira sí e ambiente cu tin aki na Landhuis Brievengat aki. Esaki ta e diferente artistanan cu t'ey. Bon, tin un par di artista cu t'ey caba, anto nan e pone asina aki. Ta ta ba da ba da ba. Aki tin un poco ambiente na Landhuis Brievengat. Mi no sa kico nos ta pendiente di dje awoki pa nos start. Y un djis aki rato nos ta bay yori nan e anuncio oficial di loke cu ta bay tuma lugar e aña aki nan pa Jazz Meets Culture. Ta falta masha eigenlijk segun mi pa nos haña e start oficial aki di Jazz Meets Culture 2019. Si? Aha, mira nan a cuminsa pone tur hende sta osi, osi nos ta bay ora yo no. Si, solo bata bira luz, con ta dushi? Con ta cu bo? Bon. Eh, si mira nan ta bay pone, awor si mi ta kere tur hende ta bay sinta aki. Tur hende sinta aki? Si. Awor si mi ta calcula cu tur hende ta bay sinta pa nos añorinan seo. Bon, ata dai di cuminsa sinta aki, juist. Tur hende cuminsa posiciona nan mes aki. Si, bo a como ne solo baha cu ta bira. Bon. Entre tanto nos a tuma nota aki cu tur hende cuminsa sinta aki. Esey ta nifica cu cos ta start oficialmente aki. E cos ta start oficial aki. Ke ben di nos ta nos ta pendiente aki. Laga nos ban mira wak kico di bira. Ke mas nos falta? Anto mi countdown a cuminsa pa e aña aki caba. Bon, nos ta tuma nota cu Trende cuminsa tuma posicion aki nan. Nos ta mira Denise Mathilde Priest cu ta sinta eigenlijk te na punta ey. Courtney Silier cu ta sinta na punta aki banda nan. E core rey como. Jemmy Loayu di Massive Productions, Courtney Silier di Licores Maduro, Janine de Wind di Curaçao Tourist Board. Nos ta mira Brishaina Ruiz, representante di Youngsters Music School. Y tambe nos ta mira orinan eh, Eduardo de Bis, ku ta representante di Dance Group. Rejuenda Dorier, ku ta representante di eh, músiko y tambe artistanan. Y tambe um, Dennis Alse di uh, Jazz Meets Culture Music Festival Management. Anto Denise Matilda Priest di e Fundacion di Jazz Meets Culture. Mientras tanto, nos vamos aquí, pues, mi kier sa ku nos van start hoor, sí. Te? Torene ta sinta aki ke men di um, ke ka woki si nos por start. Bai. Bo, laga nos vamos aki nos sing. Pa loke ta jazz meets culture. So. Kere woki nan ta falta masha pa nos aña ahorita. E start oficial. So ya torene ta sinta caba aquí. Bon. Ya nos ta na uh, casi mitad di 7, 25 pues ahí 6 sigue. Y mi te kere, ma mira, diferente artista ku te gina, ma mira, Get Mali! Oh, show, ma mira, Chaika tambe, Menasa en la casa, ahora. ¿Dónde está? Ajá, o sí. Unitor presente, bon tardi y bon bini awe na rueda di prensa pa loke ta trata e di tres edicion di Jazz Meets Cultures. Despues di dos exitoso edicion di cual e meta principal tabata pa tur fondo recauda bay asina na bek den nos comunidad pa entrena diferente hoben riba e area musical, awe cu gran satisfaccion nos stay bek, nos ta mira bek riba un aña e di dos edicion sumamente exitoso y nos di bale la pena pa nos bay un bia mas cu e di tres edicion di Jazz Meets Cultures. Hopi hende a haci nos e pregunta aña pasa, Wow, tabata asina bon? Nan tabata wonder con nos lo surpasa aña pasa, anto kere mi cu e line-up di e aña aki, cual t'e motibo cu netamente nos ta presente akinan, ta bay surpasa esun di aña pasa. Y esey nos t'ey awe pa anuncia hunto cu boso tur, hunto cu tur nos artistanan presente y tambe nos miembronan di prensa. Pues, danki pa boso presencia. Despues di e ultimo edicion cu tabata dia 23 di juni, awe nos t'ey pa anuncia nos line-up pa e di tres edicion di Jazz Meets Cultures, cual lo ta dia prome di juni awor. Mi ta pasa palabra mesora pa nos presidente di Fundacion Jazz Meets Cultures, kende ta señora Denise Matilda Priest. Bon tardi na tur presente. Ok, bon tardi tur presente, miembronan di prensa y nos invitadonan. Na nomber di Jazz Meets Cultures, bon bini un bia mas cerca nos. Aña pasa tabata ta un tremendo festival y e aña aki nos tercer edicion lo no ta diferente. Manera su par mi a bisa caba, Nos tin un tremendísimo line-up ku aki ratu boso tur lo skucha ta ken nan ta. Anto nos ta kla. Mi ke yama na nòmber di Jazz Meets Cultures tur akinan presente, masha masha danki pa aña pasá boso aporte i boso sosten, tambe na nos sponsornan, i nos ta konta ku boso aporte i sosten e aña aki tambe. Masha masha danki. Masha danki, señora Denise. Nos ta pasa palabra seguidamente pa señor Dennis Alse, ku igual na aña pasá i aña promé ku esei, tabata e promé edishon tambe, tabata enkargá ku henter fusion aki, ku nos tambe a eksperensiá durante Jazz Meets Cultures, i mi ta pasa palabra mesora p'e konta su eksperensia di aña pasá i tambe konta eigenlijk kiko Jazz Meets Cultures ta para p'e. Bon tardi, mi nòmber ta Dennis Alse. Bon tardi na tur hende presente i tambe nos reda di prensa. Mi tarea den Jazz Meets Culture ta ku ami tin ku skirbi tur e músika. Una mi tambe fuseer eigenlijk jazz ku e diferente estilo di músikanan ku lo wòrdu presentá e anochi ei. Esei tambe lokual nos a hasi aña pasá i e promé edishon. Aña pasá nos tabatin ku mester huntu ku e big band di mi, nos mester akompañá e otro agrupashonnan i artistanan, ku tabata algu hopi interesante. Pa mi even splika e palabra jazz, jazz ta eigenlijk mas e parti e músika improvisá, ku bo por hasi ku diferente instrumento i tambe tin e areglo, bo por laga mi ta skirbi algun elementonan ku ta reflehá na e jazz eigenlijk. Pero toch teniendo kuenta ku e estilo i e músika pa mi no saka for di su konteksto. Dus esei ta eigenlijk tur ainda un uitdaging pa mi. Lokual tipo di músika ku nos tambe kombiná ku jazz, ta, urban, world music, bachata, salsa, montuno, seú, tumba, tambú, ritmo kombiná, reggae, kizomba i tumba tambe, no? Klaro. Si, no por falta. Esei ta e parti final, no? Ta nos kos. Si, dus esei ta hopi interesante pa mi mes. Ora mi ta skirbiendo e músika. I ja, mi tin ku skirbi pa hopi músiko. Dus sigur un 20 piko músiko. Mi tin ku skirbi e músika p'e i tin ku pensa kada areglo, kada un kantante tin un karakter. Dus tin ku pensa riba tur elementonan promé ku bo bai hasi sierto kos ku e músika. Pues, lokual ami por bisa, ta bira algu interesante. E aki e músikanan, awor skohe artistanan, pa mi ta un uitdaging pa bolbe hasi e fusie aki i mi ta kere di mi eksperensia mi sa ku ta bai bon. Dus e parti musikal i ja, no ta e músika so, pero e otro kos tambe ta kaba di kompletá e totalidat. Danki. Masha danki tambe na maestro Dennis Alse, manera el a anunsiá kaba aki tambe e ta e persona ku ta enkargá pa krea e fusion pa loke ta trata Jazz Meets Cultures. Mi ta kere, nos tur a bini pa skucha line-up, m'a bisa na inisio ku e line-up di aña aki ta hasta superashon di aña pasá, ta hopi mas ekstenso, ta hopi mas fuerte, etc. Anto, mi ta kere ora laga nos bai mesora pa anunsiá ken tur t'ei aña aki den e di 3 edishon di Jazz Meets Cultures. E artistanan ta muchu mas tantu ku aña pasá. Tin hasta algun surprise acts e aña aki ku ta bin karga e evento aki. Pues, mi ta kere ta bon momento pa nos mesora kuminsá anunsiá tur artistanan ku ta bai kompañá nos e aña aki den di 3 edishon di Jazz Meets Cultures. E aña aki ta aña kaminda komunidat di Kòrsou ta honor na kaha di òrgel, ku kual ta un di e músika mas konosí tambe pa loke ta trata nos kultura i nos tambe ta hasi esei. I representando ka'i òrgel huntu ku e Fusion di Jazz, nos tin señor Serapio Pinedo. Nos tin tambe DJ Martin Schakel ku huntu ku e big band ta bai hasi un fusion di jazz kombiná ku diferente kansion hulandes i urbano. Nos tin den e género urbano nos tin Griff, nos tin Chaika ku tambe ta presente, nos ta honra su presensia. Nos tin den género di bachata Miguel Gustina, género di salsa Jumaira Greit, Rigwenda Dorier ku tambe ta kompañá nos awe tardi, Gilmar Freitas, género di montuno nos tin Anairia Nivelak, nos tin Remy Jos. Género di seú, nos tin ganadó Kantadó Mayó 2007, kende ta señora Jernice Eitates. Nos tin ganadó Kantamadó Mayó 2010, kende ta Heinrich Rich Pieter. Nos tin ganadó Kantadó Mayó 2019, naturalmente, e ta ei tambe, kende ta Cheryl Ajatai Denisia. Den género di tumba, nos tin Reinier Leifrock, Rei di Tumba 2005, Farny Laurens, Rei di Tumba 2016, Robertico Benoni Balentin, Promé finalista Tumba 2019, Rei Reynor Rei Laufer i naturalmente nos Rei di Tumba 2019. Tambú, Nos tin e género di tambú, nos tin Zoyoyo i su grupo. Aki nana nos ta bai haña un mashup ku diferente artista urbano tambe, entre otro Menasa, kende tambe ta presente, kual ta un di nos DJ-nan no konosí solamente lokalmente pero internashonalmente, e tambe ta bai duna su aporte na e festival aki. Nos tin den ritmo kombiná Icons, representá pa Hunnely Amos Jurek Steven. Nos tin. Nos ta sigui. Nos tin reggae tambe ku ta wòrdu bon representá pa Junior Tecla e aña aki. Kizomba, nos tin Earl Isenia, Naomi Silvani ku tambe ta presente, nos ta honra su presensia. I nos tin naturalmente World Music ku ta wòrdu bon representá pa señor Dennis Alse i su team. Sí, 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 tur a wòrdu menshoná kaba. Masha danki. Pues e aña aki nos Festival un biaha mas ta super bon representa. Nada mas mas o menos 30 artista e aña aki ta participa un biaha mas na Jazz Meets Cultures. Nan tambe ta mira e importancia di duna un aporte na loke ta trata eigenlijk nos comunidad den su totalidad. Pasobra e concepto ta y ta keda pa inverti bek den nos comunidad y inverti bek den nos hobennan. Bueno, esei ta loke ta nos line up. Manera nos a bisa tin algun surprise acts, mi ta kere un djis aki nos ta bai anuncia nan tambe, kende ta bai duna aporte na nos festival. Pero prome ku esei mi ta kere ta bon pa nos pasa palabra pa nos, ah no, nos ta bai mesora pa e surprise acts nan si, mi ta kere ta na su luga, berdad? Pa nos no warda asina tantu, pa nos bai mesora na e surprise acts nan, kende nan eigenlijk ta bini. di otro partinan di mundu pa duna aporte na nos festival e aña aki. Ok? Mi ta kere un djis nos ta wak ken nan ta? Sta kla? Si? Ok, ban p'e. Danilo, Kier a bisa bosan ku mi tambe ta formando parti di Jazz Meets Culture di tres edishon 2019 konhuntamente ku The Big Band di Dennis Alse presentando varios di mi kanshonnan. Wanneer bosnan por bini uno bini tur bin join nos riba e dia aki prome di yüni den Jazz Meets Culture 2019 di tres edishon. Tei kompleto Kòrsou di un otro forma bia aki e mesun òf mas ambiente. Nos topa prome di yüni. Bless up! Damas y caballeronan, na continuacion e tan spera di dos edicion di Jazz Meets Cultures Festival. Okay now, from the beginning. Jazz Meets Culture ta bay organisa pa di tres bia Jazz Meets Culture Festival. Mai un petishon pa por a partisipá den e di tres edishon aki. Ta ken lo no tin gana di bisa si? Men bij deze mi ta wak boso dia un di juni na Landhuis Brievengat, Tishon Baby den Jazz Meets Culture Festival. Sí, danki Tishon i Ataniro. Tene otro parti di mundu nan ku nan ta. Nan tambe ta forma parti e aña aki di Jazz Meets Cultures, di e parti di World Music, huntu ku naturalmente tambe Dennis Alton henter su ekipo. Nos tin Jiltody Duran, nos tin Jentje Silvani, Jiltody tambe ku nos ta honra su presensia awe tardi. Nan tur ta forma parti di e festival di e aña aki. Mas o menos 30 artista e aña aki, cual ta haci cu nos a surpasa nos propio expectativanan di aña pasa y cu posibilidad cu segun dianan ta bay nos ta anuncia algun headliners mas pa loke ta trata e aña aki, e di tres edicion di Jazz Meets Culture cu un meta, nos meta ta pa inverti bek den nos comunidad y e Locual cu nos ke men cu specificamente inverti bek den nos comunidad. Un bes aki boso ta tende experiencia di un hoben, su propio experiencia di unda eigenlijk tur e locual cu nos recauda na fondo den Jazz Meets Cultures ta bay. Pero prome cu esey mi ta pasa palabra pa representante di nos artistanan kende ta señorita Rigwenda Dorgey. Bon tardi. Na primer lugar un placer di por forma parti di henter e show aki, Jazz Meets Culture. Na primer lugar tur artista, diferente artista, diferente genero ta uni riba un stage. Aña pasa un show total mi tin cu bisa dirigi tambe bou di Dennis Alse, un persona cu mas cu dies aña mi tin ta traha cune, cu a yuda mi hopi tambe cu mi formacion musical, cual ta e meta tambe di e fundacion aki. E fondonan ta bay pa nos muchanan di menos recurso, asina cu nan por traha riba nan nan formacion musical. Musica hopi bia, musica arte hopi bia no ta wordo respeta, hopi bia hopi hende no ta kere cu bo por biba di musica, pero kere mi ami ta kere den haci bo trabou bo pasion, esei ta locual cu mi ta kere den dje. Y ora cu bo ta haci algo, si bo tin pasion pa algo, bo tin cu inverti den esaki. Dus thumbs up pa henter e team di Jazz Meets Culture. Ami ta forma parti di e seccion di salsa, e genero di salsa, dus pa ami ta un placer anto looking forward to it. Masha masha danki Rigwenda, y manera mi a anuncia for di na principio, mi ta kere ta bon pa un di e hobennan mes cu ta pasando ainda cerca señor Dennis Alsa den e proceso di preparacion pa bira un musico den diferente ambito di musica. Mi ta pasa palabra pa Brishaina Ruiz, kende ta un di e hobennan Di aña pasá, kende dus di di lokual ku a rekoudá na fondo aña pasá i awor aki ta siguiendo diferente lès serka señor Dennis Alse pa loke ta trata e área di músika. Bon tardi, ami ta Brishaina Ruiz. Ami ta den ami ta siñando for di tio Dennis kon pa toka keseinan. Anto manera mi a kustumá ta manera wow, dus. Bo no ta pensa kon hendenan mester konsentrá toka kesina. Bo ta pensa ku nan ta yega hasi algu, yega toka, kla, kaba kos, pero bo tin ku siña note, bo tin ku siña yen kos mas. Tambe bo mester wak esun ku ta dirigí dilanti plus lesa note. Dus ta hopi kos nan ta pasa den pa nan por toka. Enton esei ta yen hopi bon ku lo mi por siña pa hasi tur e kos ni pareu. Danki. Pues esei ta locual cu nos ta para p'e, pa inverti den hobennan manera Brishaina entre otro, pa nan por desaroya e talento cu nan tin. Di manera el a bisa, por ta bo tin un talento, pero e talento mester wordo desaroya y esei ta locual cu nos fundacion, esei ta locual cu Jazz Meets Cultures ta para p'e cada bia cu e evento wordo organisa pa yuda e hobennan aki. Talento no muri, pero talento wòrdu desaroyá i ken sa, asta den futuro nos artistanan por wòrdu eksportá etsetera. Danki na lokual ku awe nos ta hasi pa nan. Mi ta pasa palabra seguidamente pasobra ningun konsierto, ningun evento no ta posibel sin sponsor. Bo mester tin patrosinadó pa yuda bo karga bo evento. E aña aki tambe nos ta kontentu ku nan tambe por ta forma parti di e evento aki, entre otro CTB. Mi ta pasa palabra pa señora Janine de Wind, kende ta representante di CTB. Bon tardi, bon tardi tur hende presente, nos amigunan di prensa, tur invitado akinanan. Naturalmente komo Ofisina di Turismo nos ta hopi orguyoso ku nos ta bolbe haña un oportunidat asina aki di trese un evento ku tin tantu variashon. No ta tur kaminda di mundu bo por yega haña ku e e kultura, e músika kultural di e pais, manera nos tin nos tumba, nos tin nos tambú, tur e lokual ku señor Alsa tambe a menshoná awor, e kon ta bai kombiná nan ku e jazz, ku e urban ta un kos úniko i atrobe Kòrsou den Karibe ta bolbe demostrá ku nos ta e stage of the Caribbean, ku nos por trese algu úniko i den un un lokashon, un un espasio asina aki ku ta un landhuis atrobe ku ta algu kultural di nos Kòrsou, ta un monumento, e ta algu hopi bon ku nos komo ofisina di turismo den tur e merkadonan ku nos ta merkadiá, no solamente na Europa ku ta Hulanda i Alemania, Sur Amerika ku nos ta na Brazil ku Colombia, Ecuador, nos bisiña hermana tambe Venezuela un tiki, Amerika nos tambe ta merkadeando na Canada i no lubida aki bandanan den Caribe ku nos tin nos hermana isla Aruba ku mi ta masha kontento ku Ataniro tambe ta partisipá ke men e ta un push mas pa nos bisa nan bosan bini bin apoyá bosnan artista Rubiano Den nos ambiente di Kòrsou, Surnam, nos a kaba di sali Surnam un fin di siman ku nos a hasi hopi rueda di prensa, nos a bishita agentenan di biahe, nos a hasi un infomar ku ta manera un merkado pa hendenan bin tuma informashon di Kòrsou so i keda menshonando kòrda bo nos tin hopi evento, nos tin hopi evento musikal, nos tin hopi evento kultural i kulinario, pero e Curaçao e Jazz meets culture aki na na Kòrsou ta asina úniko ku nos a invitá tur hende pa bini, bin disfrutá di nos i manera nos slogan nobo ta bisa, Feel it for yourself, sintié pa bo mes, beleef het zelf, asina nos ta bisa nan bini pa bin Kòrsou pa nos haña mas turista tambe. Masha danki. Masha masha danki tambe na señora Janine de Wind, kende ta representante di CTB. Mi ta kere na su lugar, pasobra aña pasá nan a duna un tremendo presentacion, señora Eduardo de Bies cu henter su ekipo, talento local, cos di nos, y mi ta kere tambe ta bon pa e splica nan experiencia di aña pasá y kico tambe nos por verwacht pa loke ta trata baile e aña aki na Jazz Meets Culture su di tres edicion. Sí, un felis tardi na tur presente. Aña pasá, bèrdat nos a traha ku Jazz Meets Culture, anto tabata ta un éksito total i rotundo. Mayoria bia ora ku bo tende di eventonan di muzik asina ki bo sa tin be nos ta aserká pa wak ku si e evento ta pará open pa tambe realsá e parti di di baile den nan den nan evento. Meestal no ta asina, no sea no tin Budget of e parti di baile no ta aprecia pero mi ta masha contento cu e e team aki di Jazz Meets Culture a tuma e decision cu un espectaculo pa bo tine completo pa e ta bunita den su totalidad e parti di musica cu su musiconan su corista etc nos ta balora nan masha pero Jazz Meets Culture ta balora e parti di baile tambe anto jazz Tambe ta un baile, anto manera Dennis a bisa ora ku bo koe e parti di jazz internashonal anto bo duneli e flavor di nos antiano, e saus ku nos tin paden aki. Mesun kos ta tuma lugá ku e bailenan tambe, bo ta dun'é bo flavor, anto nos flavor di nos dushi Kòrsou, nos kultura, e ta bira algu masha bunita mes. E aña aki nos ta bai hinka mas kos den dje, nos tin hopi bailadó ku a bini bèk Kòrsou ku a studia baile afó, dus nos ta ban meskla E parti profesional ku e parti kultural, anto pa nos ponele riba esenario pa asina un biaha mas Jazz Meets Culture lo ta un espektákulo den su totalidat. Masha masha danki Eduardo. Nos sa ku aña pasá no ta tin un tremendo espektákulo dus nos ta ferwagt esei e aña aki atrobe. Nos ta pasa palabra manera mi tabata bisa ningun evento no ta posibel sin bo patronisadónan. Awe tampoco no ta ni posibel cu mi boso por logra scucha mi bon, pasobra si no ta tin mic, si no ta tin speaker, si no tabatin tros, iluminacion di luz, e rueda di prensa aki no por ta posibel y nan ta haciel e posibel no solamente awe, nan ta haciel e posibel durante nos festival tambe. Mi ta pasa palabra pa Jiwon, kende ta representando awe Massive. Jimmy, sorry. Si, Jimmy. Bonochi, bonochi. Pa nos ta un honor pa Brinda nos servisionan pa un festival asina ku e músikonan número uno di Kòrsou. Te ora bo tin músikonan número un di Kòrsou, mester tin un kompania número un tambe pa laga e koi lusi i brindi e dushi zonido, led screen ku lus pa e, ya, pa e produkto sali profeshonal mesun kos ku nos músiko i banda di Dennis Els ta. Danki i te promé di yüni. Masha danki tambe na Jimmy. Nos ta pasa palabra seguidamente pa otro patronisadó ku ta join nos e aña aki atrobe, señora Courtney Silié, kende ta representando Licores Maduro ku e brand Dewars. Bon tardi na tur presente. Pa bosan tur sa kaba ku Licores Maduro semper ta aportá na proyektonan ku ta duna bèk na komunidat. Anto esaki ta un di nan sigur. Si nos tende awor i kon meneer Dennis Alse ta splika kon e ta bai hinka henter e programa den otro musikalmente ku su areglonan, djis despues un testimonio bibu di un di e alumnonan kiko e ta pasando den i kiko e ta siñando, kiko e ta eksperensiando, ta motibu sufisiente pa e aña aki tambe Licores Maduro dut buta su schouder bou di e proyekto ki pas'el un éksito rotundo. Nos ta bini ta huntu ku Jazz Mix Culture for di e promé edishon na 2011, 2018, e aña aki, anto mi ta sigurá bosan ku nos t'ei pa keda ku nan pasobra e meta di e proyekto ta pas den e ideologia di Licores Maduro, den e ophetivonan di Licores Maduro. Mi ke terminá felisitando e organisashon ku e tremendo proyekto aki, anto by deze mi ke bisa nan bosan por konta riba nos tanten ku ta na nos alkanse. Danki. Masha danki. Pues danki, masha danki na tur nos personanan ku ta sintá na mesa awe ku di un òf otro forma ta representá, ta yuda karga e proyekto aki pa e por bira un totalidat i naturalmente tambe na nos hóbennan kende ta nan eigenlijk ta e testimonio di lokual ku e proyekto aki ta para p'e i nos ta invertí den nan pa despues nan tambe por invertí ku nan talento bon desaroyá bèk den nos komunidat. Karchinan pa Jasmine's Cultures, mi ta kere pregunta e awor aki ta den tur hende su kabes, prome ku nos yega na e puntonan di benta ku lo tin karchi, nos lo tin un gimmick ya e weekend aki kaba, djabierne awor di seis or pa ocho or nos lo ta na Fusions un meet and greet, einan tambe bo por kumpra bo karchi. Na lugá di 65 florin, kual ta e prijs pa karchi, 65 florin pa 30 artista shonnan, un tremendo fusion, fondonan ta wòrdu invertí den nos hóbennan, pero bo por kumpra bo karchi djapsab, djabièrnè awor entre seis di seis or pa ocho or na Fusions pa 50 florin, òf djasabra bo por kumpra bo karchi serka nos patronisadó Licores Maduro, bo karchi general pa 50 florin na lugá di 65 florin. Si bo ta interesá den karchinan di VIP, e sekshon di VIP normalmente ta kosta 175 florin i e riba e dos dianan aki bo karchi di VIP ta kosta 150 florin. Importante pa nos indiká ku e VIP ta un all in, un sekshon all in e ta. Entrante djaluna, pero mi ta kere tur e karchinan ta kaba djabièrnè i djasabra, pero tòg, djaluna. Entrante djaluna bo karchi ta optenibel na Funmiles. Bo por troka bo puntonan pa kumpra karchi na Funmiles subiendo riba website di Funmiles bo por haña mas informashon di esaki. Van den Tweel tin karchi tantu na Van den Tweel Jan Thiel komo Van den Tweel Zeelandia, Bibib, 24 uur uit de muur, Mensings i online bo por kumpra bo karchi tambe riba Tickets Caribbean. Esei ta loke ta trata e puntonan di benta entrante djaluna awor i dja manera mi a anunsiá kaba djabièrnè djabièrnè i djasabra tambe bo por kumpra bo karchi na pa un prijs mas rebahá. Mi ta kere mi ta laga e spasio habrí pa si miembronan di prensa por tin kualke pregunta. Tin pregunta? No, VIP tabata den aña pasá kaba. Sí. Nos a usa e sekshon aki riba nan. Sí. Sí, mas pregunta? Bon, si no tin ningun pregunta mas, mi tabata, mi ta kere tabata hopi duidelijk, pues mi ta kere manera tur hende sali kinan, mi ta topa boso tur djabièrnè pa kumpra boso karchinan. Mi ta yama tur artistanan ku ta presente awe ku ta forma parti di e line-up aki pa nan por bini dilanti. Asina nan por wòrdu bon mirá i rekonosé dor di prensa. Tur artistanan ku ta bai hasi nan presentashon dia un di yüni awor. Si, dilanti mesa. Of patras? Patras di mesa. Bon, esei ta e artistanan ku tei pa Jazz Meets Culture aki. Bon, e artista aki pa. Ta bon asina tur hende? Hey, tur hende? Ok, bon. Sí, ta bon asina. Bon, nos hay artistanan pa Jazz Meets Culture aki. Nos artistanan. Wow. Comparti di nos artistanan que nan ta presente awe tardi. Pues no keda mi nada mas pa gradisi boso inmensamente pa boso presencia. Esnan ku no a like nos Facebook page ainda, nos Instagram page, nos a di tempu pa hasi esei ainda, pa bosnan keda na altura di tur loke ta bai pasa. Pendiente tambe ku nos por anunsiá mas artista naturalmente, pasobra idea ta pa e festival keda krese i bira aun mas grandi. No bai ainda, nos ta tin purá, nos ta kon algu di bebe, probechá dal algu di kome. Anto nos ta gradisí bosnan i laga nos bisa ku nos ta topa dia un di yüni awor aki for di ocho or pa chesnor. E Landhuis Brievengat, ocho or pa chesnor. Shana nos ta kuminsá trempan, nos ta kaba trempan aki na Landhuis Brievengat dia un di yüni awor. Probechá buska bo karchi, probechá dje geme, buska bo karchi djabièrnè awor entre seis or pa ocho or na Fusions òf djasabra awor entre kuantu? Sí, dies pa unu, entre dies or pa un or na Licores Maduro, 50 florin na lugar di 65 florin, VIP 150 florin na lugar di 175 florin. Shona, nos ta topa dia 1 di juni awor aki na Landhuis Brievengat. Feliz tardi. Prensa pues pa loke ta trata Jazz Meets Culture ku ta bai tuma lugar pues e aña aki nan dia di juni aki na Landhuis Brievengat bo tambe bo ta ei presente ora nan pa dje forma nan bo disfruta di henter e ambiente ku ta bai tin di e fusion entre un kantidat di ku ta bai kombina jazz ora nan ku diferente kaba ta bai tin algun gimmick einan. Aparte di e gimmicknan, e mi kier sa papia manera mucho duro woyo, pero bo no sei si Parte di e gimmicknan tambe. Bo ta bai aña orinan gimmick pa loke ta trata karchi, no benta di karchi ku ta start mesora. I logicamente den e dianan ku ta bai sigui bo ta bai sigui haña mas informashon tambe pa loke ta trata Jazz Meets Culture. Bo mi ta kere nos ta keda te aki, nos ta pendiente pa the next one. Ke men di keda pendiente. Te wè Roger.